Chaymanta shina kayman shamunchik mañashpa kaypi armana kan, na yankata washakuna kan yakukunaman, siempre mañana kan, makita satishpa mana hapina kan yakukunatapish, siempre imapa yurakunawan o imapa platokunawan hamushpa perdón nishpa hapina kan. Kay rikuykunata rurayka ñukanchikpa ninanta mutsurishka kan, ñukanchik yachaykunata, ñukanchik kawsaykunata ñawpaman kawsachishpa, ashtawan shinchi kawsachishpa ñawpaman katinkapak. Armay chishi, plano 3, toma 2. Armay chishi. Ay. Así ñayamari kankuna na chinarkanchik. Ya. Como plano 3, toma 1. Ya. Armay chishi, plano 3, toma 1. Shamuychik, shamuychik, kayman kimirimunchik. Tukuylla kaypi Tayta Diosta mañashpa, yaku mamata mañashpa, mikushpa, ña imashpa armankapak. Shuyuta pallay punllapika yaku mamita ninantami wakajurka, chaymanta mana uyaytaka pallay usharkanchikchu chay punlla. Shinapash kipaman uyaytalla kutinmi pallarkanchik. Ña kunkarkani imanata. A ver, alillaguta yaykuy. Kaygupi shayarishun Pakcha mamita ñawpagupi. Kashna nishpa kallarishun. Chay kipaka ña kutin shuyu pallashkawan shinallatak uyay tantachishkawan kutinmi tinkirkanchik kashna. Kaygupi shayarishun Pakcha mamita ñawpagupi. Kashna nishpa kallarishun. Yaku yaku mamagulla tamyaguta karan. Inti inti taytikulla michaguta karawan. Allpa allpa mamagulla muruguta Kuchi. Ya. Ya.